Cariad Dosbarth Canol Cymru, Cyfrifiad Indigo a Llosgwch y tŷ i lawr a lladdwch eich rhieni. Dyna enwa rai o ganeuon y band nesa 'ma, gadewch i mi gyflwyno chi i Y Ffug. Y Ffug, diolch yn fawr iawn chi am ymuno fi tu allan i Undeb y Myfyrwyr yng Nghaerfyrddin. Dych chi newydd berfformio gig i Ochr Un. Sut dath y gig? Well, good. Good, yeah. Credu, yeah. Really nice. Y teulu clos yn danfon pres. Iolo, chdi ydi y prif ganwr a chdi sy'n sgwennu lot o geiriau, y geiriau i gyd ar gyfer Y Ffug. Ti'n trin a trafod lot o bynciau eitha dwys, dwi'n meddwl, dwyt? Yeah. Dyna'n wir i ddeud? I suppose. Y nesa 'ma ydy llosgwch y tŷ lawr a lladdwch eich rhieni. Mae yna un gân lle ti'n bloeddio "Anghofiwch Dryweryn". Oes 'na ryw negas benodol ti'n drio cael drwodd? Gyda'r iaith Gymraeg, dwi'n credu bod pobl ddim yn sylweddoli bod ddim unrhyw pwynt, really, i drio ymlaen, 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 a bod i'r un hen hanes sydd just ddim yn ddefnyddiol neu yn hyd yn oed cyffwrdd gyda pobl ifanc. So dwi'n really'n credu mewn cenedlaetholdeb, really. Just siaradwch yr iaith a mwynhewch e. Yn gerddorol wedyn, pwy sa'ch chi'n dweud di dylanwadau chi, Billy? Achos o'n i'n clywed lot o Manics, lot o Smiths yn mynd mlaen ar yr gwaith gitar. Na, wel, ie, yeah, thing yw, sa'n really hoff o Manics na Smiths, achos ddim fel thing fi yw e. Fi'n mwy hoff o fel Arctic Monkeys a fel Heed, Tsunami, fi'n hoffi fel y simple guitar riffs sy'n yma. O ti'n deud, Billy, bod chdi ddim yn fan mor fawr yna o Manics, ond yn amlwg o'r Gots yma, ti'n dipyn o fan, wyt? I suppose, yeah, dim dyna'r reswm pan ydych Gots. Achos o'n i'n Primark, o'n i'n meddwl bod yn really fab anyway. Dych chi wedi cael basydd newydd yn fan hyn hefyd, a mae yna ddrymiwr ffantastig sydd mond 40 oed. Ers pryd dych chi wedi ymuno ar band ta? Wel, dechreuais i'r band gyda Billy pan es i lan i Ysgol Preseli yn blwyddyn 7. A yeah, just dechreuodd e o myna wedyn. Dych chi wedi bod yn bencampwyr Brwydr y Bandiau, ond dyn ni'n wedi gweld dim byd wedi cael ei ryddhau gennych chi eto, felly beth sy'n nesaf? Wel, ie, mae EP yn dod mas erbyn Nadolig yn gweithol. Mae eisiau bennu bant focus, fi'n meddwl, a jyst gweld os ni'n hoffi fe. Gobeithio gweld yr EP na yn fuan iawn iawn a i'r gad. Sweet, diolch yn fawr.